Hello guys, I'm Longi Lazuri. Once again, welcome back to my YouTube channel. Ami aji hoile bi Sunday, bishi khushi pra etu bhai dujon loi kena aji Sunday tu khushi pra mani bole ghuri ase de. Tai dujon tu ase koile tu dur dur jaga pra aine thaki ase. Burma boundary te tai dujon kam karne, tai dujon service karne ahi kena Burma boundary te thaki ase de. Tu aji na ami khan log pai kena ekdam khushi pra ami khan bhai kokai mili kena etu Sunday te khushi pra mani bole ghuri ase de. Aro ami introduce kuri dibo, tar laga naam tu ki ase, tar laga naam tu ki ase, etu ami introduce kuri dibo, aro bosti bi ki ase. Tai laga naam tu Kikun Lotha. Aro etu bhai laga naam tu ase koile tu Nzalo Rengma. Jaga la kun bosti laga ase, etu bi ami koi dise. Etia ami aro hudi bole mon thaka tu etu bhai dujon ke, apun jun sati bhai khan logote kiba kotha kobole mon ase na nai? Khushi thake laga, diktar ase na, khushi ase na, kineka ase? Ki diktar hobo? Etu ekbar koi dibo neki? Bishi khushi ase. Moi iman dur para aise, sati ke log paise. Acha. Aro ekdam apni ke log pa toh aro kismat bi bhal. Eku bi dibole bi napare, hoile bi apni khan ke, moi khan ke ni bole nai, kintu apni khan ke thaki para, apni aro apni la family khan ke bi bishi khushi ase bole. Thank you, thank you, thank you. Sati toh bishi talented ase. Guitar bi iman bhal para mare. Aro gana bi iman bhal para kore. Aro ni sa manu khan viewers khan support kuri dibi morom para tai ke. Aro bishi humble ase, bishi very down to earth, very much down to earth ase tai toh. Thank you. Tai ke support kuri dibi morom para, aro subscribe bi kuri dibi, aro share kuri dibi, aro support kuribi. Bishi bhal kotha koi dise tai para, ami karne bi. Ishwar hi ashirbad tai dujon opor te bi thakibo dibi. Aro future te ami khan jabole te hoile bi ami khan eneka mil milap kurina bhal kam hoi jabo. Ami tu lekha pura manu nahoi de. Ami tu kheti kam kura manu ase. Moi bi lekha pura kuti ase nai tu. Ami qualification bi koi dibo, ami class 6 pass hi ase de, ami etu middle school te class 6 pass hi ase. Hoile bi ami manu laga YouTube khan te manu laga experience, manu laga ki ki interest kura la sai na ami bi etu khushi pra ekti din bi ami kono rokom ami nijor try kurina, practice kurina, kono rokom ajikali ami ena kurina ekti din bi kurina ami YouTube chulai ase de. Ami laga channel laga naam tu ase koile tu Longi Vlogs ase. Jodi ami ke bi morom ase koile tu like, share, subscribe bi kuri dibi. Aro ami laga dangor lekha pura na thakile bi ami laga interest ekta ase, ami future te time to time ami eneka entertainment hoile bi update kurina apuni khan ke dekhai thakibole ase koina etu kotha bi janai di ase de. Support kuribi apni tahan ke, ki loi support kurisile toh tai nijor tai motivate kuribo, age jabo tai. Apni khan la support para, etu only support kuri dibo na, etu bi morom para support kuri dibo na, janai di ase viewers khan ke. Thank you. Etia tu ase koile tu ami khan introduce bi khatam hoise. Etia ami gana gai kena apuni khan aro sati bhai khan logote ami enjoy kuribole ase de. Ami la gana tu ase koile tu apuni khan jani thakibo. How many times will I call you darling? Hi. Excellent. How many times will I call darling? I love you all for you beautiful. Married and her also me darling. Moi pagala manu nahoi ah. Brook. At a house simple laga ghor. Showroom ase, remember they are very poor. Hello, darling, you know my problem. Poisa bobo delay. Forget darling, mili bole, diktar darling. Ayale. Aya. Ayale. Thank you. Wah, bishi bhal. Aro mon chuji de. Koi din nisna. Ami tu English hole bi broken bi hali na bi kuribo pare. Nagamese hoile bi ami alag alag na milia nisna bi kuribo pare, hoile bi ami ke blame na kuribi, tai tu eneka manu ase, hoile bi tai interest pra kuri ase. Tai ke bi support kuribo lage. Khali itu hi bhabi kena ami ke like, share, subscribe kuri dibi nai. Bishi talented ase. Aru guitar bi iman bhal para bajai, sabi to bishi bhal ase. Thank you. Aro kali porsun de aro log kuribo de.